Amser maith yn ôl, blynyddoedd a blynyddoedd yn ôl, roedd na brenin, o'r enw y Brenin March. Dyma y Brenin March yn gwisgo coron ar ei ben. A roedd y Brenin March yn byw yn Llŷn. Dyma Llŷn. Roedd o'n byw mewn castell. Castell. Roedd y Brenin March yn byw mewn castell. Castell o'r enw Castellmarch. A mae Castellmarch yn fanna. Dyna lle mae Castellmarch. Ac roedd gan y Brenin March gyfrinach. Cyfrinach. Roedd gan y Brenin March glistia. Fel march. Roedd ganddo glistia fel march. Fel ceffyl. Fel ceffyl. Roedd ganddo glistia fel ceffyl. Ond, doedd neb yn gallu gweld y glistia. Na, oherwydd oedd ganddo wallt hir. Roedd ganddo wallt hir fel hyn. Oedd yn cuddio y glistia. Oedd o'n cuddio y clustia. Felly doedd neb yn gallu gweld y clustia. A doedd neb yn gwybod bod ganddo glustia fel march. Heblaw am y barbwr. Y barbwr. Y dyn sy'n torri gwallt. Dim ond y barbwr oedd yn gwybod am glustiau y Brenin March. Ac oedd gan y Brenin gywilydd. Oedd ganddo gwylydd, oedd ganddo gwylydd am ei glistia. A nath o ddeud wrth y barbwr, paid a deud wrth neb. Paid a deud wrth neb, wrth dim un person, bod gennau glistia fel march. Iawn? Iawn, meddwl ar barbwr. Ond oedd y barbwr yn wael am gadw cyfrinach. Oedd o'n wael am gael ei geg. O, doedd y methu cysgu yn y nos. Yn y nos. Doedd o methu cysgu. Na, methu. Fel un trwy'r nos. Methu cysgu. Oherwydd oedd o'n meddwl am y gyfrinach. Mae'n rhaid i fi ddeud wrth rywun neu rywbeth. Felly un diwrnod, dyma'r barbwr yn mynd i'r goedwig. Goedwig, lle mae yna goed, lot o goed, coeden, coed yn y goedwig. Dyma'r barbwr yn mynd i'r goedwig ac yn sibrwd wrth goeden. Mae gan y Brenin March glistia march. Oedd y barbwr yn teimlo lot gwell ar ôl dweud wrth y goeden. Mae gan y Brenin March glistia march. Ar ôl dweud, iawn, dwi wedi deud wrth rywun. Dwi wedi deud wrth rywbeth. Wel, blwyddyn a diwrnod yn ddiweddarach. Blwyddyn, dyma blwyddyn. Dyma... Blwyddyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mis. Blwyddyn a diwrnod. Un diwrnod. Blwyddyn a diwrnod yn ddiweddarach. Daeth criw o gerddorion i Gastellmarch. Cerddorion ydy pobl sy'n canu cerddoriaeth. Cerddoriaeth. La, la, la. Yn canu'r delyn, y ffidil, y gitar. Daeth criw o gerddorion i Gastellmarch i ganu cerddoriaeth i'r Brenin. Y noson gynt, naeth nhw aros mewn pabell. Yn agos i'r goedwig, a nath un o'r cerddorion
weld coeden. Coeden. A meddwl, mae'r goeden yna'n dda I greu pibau. Pibau. Pibau fel sydd yn yr Alban. Ne. Yr Alban, maen nhw'n canu pibau. Felly, naeth un o'r cerddorion weld coeden a'n meddwl, mae hwnna'n goeden da I greu pibau. Felly dyma fo'n torri fo lawr, efo llif. Efo llif. A creu pibau. Felly aethon nhw I gastellmarch I ganu i'r brenin. Dyma'r cerddor yn chwythu mewn i'r pibau. Ond yn lle cerddoriaeth. Na, dim cerddoriaeth ddaeth allan o'r pibau, ond sgrech! Mae gan y brenin march glistia march! Goedd y barbwr yn cuddio. A dywedodd y brenin. Oes, mae gennau glistia march. A dyma fo'n dangos ei glistiau. March. A dywedodd y barbwr. Mae'n ddrwg gen I brenin. Mae'n ddrwg gen I. Fi ddywedodd wrth y goeden. Dwi'n ymddiheuro. Oedd o'n crio. A dywedodd y brenin. Mae'n iawn. Paid â phoeni. Dwi'n meddai I chdi. A dyna hanes y brenin march. O gastellmarch yn Llŷn. Hwyl fawr!